21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thawkchimnak kan thawk ṭhan la. Maupi Mandep bomb puah hnawh a tong. Yangkung mipi hna nih sac titoih puai cu duhlonak langhter in khuami hohmanh chuak loin an um. Ceihwain ah training a kaimi ngakṭah ngakchia 50 hrawng cu titoih puai ah kalpi dingin ralkap nih an hruai hna. Tamu khuapawng ah kahdohnak a chuak, sac lei minung pasarih an thi. Thlifah ruangah Mohme khua i ralzaam camp cu an i rawk caah bawmhchanh an hau. Chinram cozah si ding ah ka tuah la tiah Chin Councillor Council nih a chim. Timi tlangtar pawl an si la. A hmasa bik ah Maupi Mandep bomb puah hnawh a tong timi tlangtar a si la. Ayawadi ramṭhen Maupi peng sanganak ah a ummi titoih puai caah sakmi Mandep cu April ni 15 zanlei suimilam 3 le min 40 ah bomb puah hnawh a tong. Maupin Revolution Force nih puahmi a si. Himte le i khawngdeng loin an va puah khawh. Maupin khua i Mandat hi sac kuttang zunglei nih an tuahmi a si. Hi puahkehnak ah hin Mandat pawng ah a ummi motor pakhat le cycle pakhat an i rawk. Midang hliamtuarmi an um le um lo kan hlathlai lio a si tiah Maupin Revolution Force lei ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Mipi sin chim kan in duhmi hna cu kanmah he phufonh a simi Pahkahphah Special Task Force nih sac he i pehtlaih lo le dalan he i pehtlaih lo dingin voi tampi ralrinnak cathanh kan chuah cang caah hi hnu i aa pehtlaimi cu aho an si hmanh ah fakpi in kan in doh cang hna lai tiah an thanh zong theih a si. April ni 33 lio Pekhu khua i Mandat a hngakmi keih zong Pekhu PDF Battalion pakhat le Ṭekhuai pahnih nih bomb in an chehhnawh hna i palik cheukhat an rak i hliam bal cang. Yangkung mipi hna nih sac titoih puai cu duhlonak langhter in khuami hohmanh chuak loin an um. Ceihwain ah training a kaimi ngakṭah ngakchia 50 hrawng cu titoih puai ah kalpi dingin ralkap nih an hruai hna. April ni 15, Yangkung khuachung sac nih titoih puai a tuahmi ah khuami hohmanh i tel loin an duhlonak an langhter. Khuapi cu dai tein a um rih ko tiah theih a si. April ni 15 chun suimilam 12 hrawng ah leng ka chuak. Minung hi ka hmu hna lo ti tluk a si. Motor zong aa chok lo. Thluachuah aw zong ka thei lo. A dai ngaingai tiah taxi mawngmi pakhat nih a chim. Yangkong Myodaw Khammah hmai ah Ceiwai ngakchia fimcawnnak i Pa ngakchia 50 hrawng cu sac ralkap nih an auh hna i titoih ding in an kalpi hna tiah theih a si. Ngakṭah sianginn i ngakchia 50 cu zinglei suimilam 7 hrawng ah an auh hna hi a si. Rat lo awk ṭhalomi a si tiah an ti hna i an auh hna tiah mi pakhat nih a chim. Yangkong Myodaw Khammah titoih puai i an hmanmi motor hna hi Sipin Committee motor pawl an si hna. Kahngiahnak ah sipin min in license tuahmi hna an si. Tamu khuapawng ah kahdohnak a chuak, sac lei minung pasarih an thi. Sky ramṭhen Tamu khua he mengli hrawng ah a ummi sac an umnak hmun cu Tamu mipi vengtu Battalion 4 TSG Burmese Student Organizations i fonh in April ni 14 ah an va kah hna. Hi i dohnak ah hin sac ralkap pasarih an thi. I tuk lio ah sac lei bawmchantu an rat khawh lonak ding ah battalion pahnih nih an rak bawmh ve hna. Mipi vengtu ralkap lei in hriamnam tam deuh kan ngeih khawhnak ding ah nulepa le khuami nih na kan bawmhnak lai bawmh kan in hal hna tiah mipi vengtu ralkap nih an chim. Thlifah ruangah Mohme khua i ralzaam camp cu an i rawk caah bawmhchanh an hau. Shan thlanglei kap Lingkhe peng Mohme khua ralzaam camp cu April ni 14 zing ah ruah le thli. Furuah thawh ruangah an i rawk dih i a thar in sak ṭhan an hau tiah a hmun i a ummi pakhat nih a chim. Rua le salei in sakmi a si caah ruah le thli a fah cun an i rawk dih i umnak zong kan ngei lo tiah Nu Mary nih RFA sinah a chim. Atu cu Juji khua i phungki biakinn ah kan um. Chikkhat kan um chung tu a si. Thli le ruah a fah caah bawmhnak in kan hmuhmi puan le khiangthawng pawl cu an dihlak in an ciar dih. Kan thlam a ṭuang zong a di zong thli nih a choih dih. A thar in sak ṭhan ding ah a kan hlu khotu kawl a hau ko hnga tiin a chimchih. Ralzaam camp ah hin chungkhar 40 hrawng an um i minung 120 deng an si hna. Atu tiang ah hin nikhua a ṭha rih lo tiah theih a si. Hika ralzaam camp ah hin Luaikaw lei in a vun zammi hi a tam u an si. Luaikaw khuachung ah sac le mipi vengtu ralkap an i kap i khuami cheuthum ah cheuhnih cu Shanlei, Ṭawngci, Sisaing le Mohme khua pawl ah an i dor hna. Chinram cozah si ding ah ka tuah la tiah Chin Councillor Council nih a chim. Caan karlak ICNCC nih Chin miphun ca timhlamhnak le Chinram cozah a chuah khawhnak caah kaa zuam lai tiah April ni 33 ah thawng a thanh. ICNCC ah Chin hriamtlai phu le ramkhel lei party pawl an i tel i sac uknak hrawh in federal democracy a chuahnak ding le Chinram sersiamnak ding ti bantuk pawl ka tuah lai tiah cathanh ah aa tel chih. ICNCC cathanh cu federal ram a chuahnak caah a si tiah Mindat CDF lei rianṭuantu Salai Yoman nih RFA ah a chim. ICNCC an dirhka in tampi ruahchannak a rak um. Dirh a herhmi phu zong a si. Chinland dirh ṭhan hi tampi cu i ceih ṭhan ding a si. Zei an chim zongah democracy thawtnam a ummi ramthar pakhat an ser ko lai. A biapi bik cu lungfim te le lungrual tein i funtom khawhnak ca lawng ka ruahchan. Federal democracy le Chinram a pikpak in sersiam ding cu kan i ruahchan i kan don peng ko tiah a chim. 2021 sac nih uknak a lak hnu in Chin ramkulh ah peng cio in dirhmi khuami hriamtlai phu an hun chuah hnu cun mah hriamtlai phu hna le ramkhel lei party i fonh in cangkarlak ICNCC cu an dirh hi a si. Natchawng khuami dihlak an zaam. Innchung thilri le phaisa singza le 50 lengkai an firpiak hna. Kale peng chung Natchawng khuami dihlak cu April ni 33 Pidawta kahdohnak ruangah a himnak hmun ah an zaam hna i nizan April ni 15 tiang ah ahohmanh khuachung ah an tlung ngam hna lo. Natchawng khua cu inn 210 an um i minung 1100 an um. April ni 33 2022 kahdohnak a chuah hnu in sac ralkap hna cu Natchawng khuachung ah an kir ṭhan hna i inn 15 an baoh i innchung thilri le phaisa singza le 50 leng an lakpiak hna. Hi kahdohnak ruangah Tayakung khuami a zammi mipi hna cu nizan ah anmah khuachung ah an tlung ṭhan hna tiah theih a si. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.